Bonswar, byenveni. Nou bilten an Kreol pour sa Lendi le 6 Out. Byensir, nou konmans avek bann gran tit. Dolor Ernesta i rezet alegasyon konmkwa in ganny later dan en fason malapropo depi lepok i ti minis responsab pour later ek lakaz. LDS i servi konman gid e moto, sorti konman en mazorite dan Lasanble pour vin en gouvernman pour diriz zot ver lot faz devlopman pour sa parti e pei. Lendonezi, anviron en santenn dimoun i mor dan en dezyenm tranblemandeter dan lespas zis en semenn. Nou get nouvel an detay aprezan. Dolor Ernesta in rezet alegasyon konmkwa ki later ki i annan in gannyen dan en fason malapropo, sirtou pandan letan ki i ti minis responsab pour later ek lakaz Labita. Msye Ernesta, ki en biznesmenn, in dir ki sa bann alegasyon kont li i zis en stratezi politik ki serten dimoun pe fer pour esey denigre Parti Lepep, vi ki ti en manm tre aktif dan sa parti. Msye Ernesta ti reponn sa kestyon zafer later letan ki SBC ti pe fer en entervyou avek li pour en progranm. E sa en lenformasyon ki pa korek. I antyerman pa korek. I antyerman pa korek. Mon pa kapab fer plis komanter lo la, akoz mon pa oule ki sa i afekte serten prosedir ki kapab vini pli tar si zanmen i al ankour. I bann lenformasyon ki nou fer li pour rezon politik, nou fer, nou kontinyen fer. Malerezman, i annan dimoun ki krwar. Me en zour, laverite, tou laverite pou ganny sorti. E dimoun osi ava vwar, i ava konpran kantite later osi mwan avek mon fanmir nou'n vann, nou'n vann Leta. Mwan, mon reste konvenki, pi tou sa ki mon annan, i ava ganny eksplike ki mannyer mon'n donnen, e sa ki osi nou'n vann, i ava ganny eksplike ki mannyer nou'n vann, akoz nou'n vann e pour konbyen sonm ki nou'n vann. Larealite i kler, e mon krwar tou dimoun pou konnen, mon en aktivis parti, en aktivis serye. E dimoun i konnen ki mon pa parey en brans dibwa ki pou al vann nor, vann sid, ki pou swe isi, swe laba. E mon pa en dimoun ki pou kit mon parti. E sa en stratezi pour detri serten dimoun, serten dimoun lo nivo parti. Bann dimoun ki zot krwar i bann asset pour en parti. Osi senp ki sa. Lamazorite devlopman lo Zil Aurore i pour bann proze rezidansyel osi byen ki proze komersyal e touristik. E Ile Aurore pou vin premye landrwa Sesel kot pou annan batiman rezidansyel ki pou annan wit letaz. Se Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Yves Chopy, ki'n dir sa. Sa i apre ki Konsey Minis in dan zot rankont sa semenn aprouv plan zeneral devlopman Ile Aurore. I kapab ganny konstri lo sa zil pour kapab satisfer bann diferan bezwen ki pei i annan. Sa plan i baze lo plan litilizasyon later lo sa zil ki Konsey Minis in aprouve oparavan, en plan ki ti form parti Victoria Master Plan ki ti pran kont bann lezot bezwen ki pei i annan. Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Yves Chopy, i dir ki la ki Konsey Minis in donn son laprouvasyon sa plan litilizasyon later lo Ile Aurore, Minister Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later pe konmans travay lo bann design pour kapab konmans bouz ver lenplimantasyon sa proze. Bann keksoz ki pou ganny delivre avek sa plan devlopman Aurore ki nou'n travay lo la, i annan predominaman lakaz. Nou pe antisipe ki sa zil li pou kapab donn loportinite pour konstri anviron 1800 lakaz an tou. Anviron 1000 dan sa group lakaz ki nou apel affordable housing, setadir pour satisfer bann bezwen lakaz bann dimoun ki annan laplikasyon lakaz ek gouvernman. Anviron 500 ki pour bann lakaz medium cost, ki nou pe koz petet pour bann dimoun ki kapab afford pour pey pri ki koute pour konstri en lakaz. E apre, i annan bann plot self-build ek semi-detached pour sa ki nou fer bann proze self-finance. E osi i annan bann luxury housing ki petet sa sekter prive ki pou fer. Ile Aurore i osi en landrwa kot gouvernman pe get pour fer en pe blok rezidansyel, sa ki nou dir high rise, relativ pour Sesel, byensir. Kot petet nou war ki en landrwa kot nou kapab konsider konmans met bann blok petet ground plus eight floors. Apard lakaz, pou osi annan en landrwa pour bann devlopman komersyal. Area pour bann devlopman komersyal. E dan sa plan devlopman Ile Aurore, en bon pe sa bann devlopman komersyal i dan bann blok ki mixed use, setadir petet son letaz anba ek premye letaz i komersyal ou lofis, e anler i apartman. Apar sa, lezot keksoz ki annan lo sa plan, i annan sa semen ki pou kontinyen lo lakot west Ile Aurore, pou al zwenn ziska kot La Retraite. Sa i part of bypass semen pou sorti dan nor, pou al dan sid, ki deza nou konnen Anse Etoile i konekte atraver Perseverance pou al anvil. Sa semen pou kontinyen lo lakot west. Dan proze devlopman Ile Aurore pou osi annan en konblaz ki pou ganny azoute avek sa zil, ki pou ganny servi konman en landrwa pou fer proze touristik. Sa pou enkli en lotel avek son bann lezot lenfrastriktir e osi bann apartman deliks. Msye Choppy i dir ki sa i a permet gouvernman annan en loportinite komersyal kot envestiser i kapab vini pou kontribye dan letablisman serten lenfrastriktir lo sa zil san konpromet later ki gouvernman i bezwen pou fer lakaz. Lo Ile Aurore, i annan site pou apepre kat lekol. De ki nou anvizaze pou bann lekol gouvernman, lekol piblik, e de lezot ki pou bann lenstitisyon prive, pou ede retir serten lekol ki dan lavil ki fer bann problenm konzesyon trafik. Msye Choppy fer remarke ki pou son devlopman, Ile Aurore in ganny separe dan trwa zone e ki sak zone i kapab vin en faz devlopman. So, louvraz ki nou pe fer la, se nou bezwen etabli costing pou sa bann lenfrastriktir e en propozisyon ki mannyer nou pou subdivide later e kel kalite loportinite ki pou bann sekter prive fer e ki gouvernman pou bezwen anmenn son finansman. So, nou pe fini fer sa bann louvraz pandan sa lannen, petet premye lanmwatye lannen prosen. E apre, nou a kapab konmans envit bann dimoun pou partisip ladan. Ile Aurore i en zil konble ki anviron 56.6 ektar later. Sorti konman en mazorite dan Lasanble pou vin en gouvernman, i en gid e en moto ki pou diriz LDS ver lot faz devlopman pou parti e pei. Se sa ki konvansyon anyel LDS in fer sorti yer, en konvansyon ki'n deroul anba tenm From Assembly Majority to Government. Sa dezyenm konvansyon anyel LDS ti anmenn ansanm bann manm Komite Egzekitif, manm Lasanble Nasyonal sa parti e bann manm e siporter LDS. Letan dirizan parti Roger Mancienne ti ofisyelman deklar konvansyon ouver, i ti dir ki sa moto i devret enspire e gid zot, e son signifikasyon i evidan. LDS i mazorite dan Lasanble depi eleksyon 2016, alor i zot devwar pou tras semen pou form gouvernman Sesel demen. Plis travay, akoz nou tou dan parti, nou bezwen regard nou rol byen e nou regarde ki mannyer nou pe ranpli nou rol anver popilasyon Sesel. Bann MNA i bezwen reegzamin zot travay dan Lasanble e dan distrik pou gete ki mannyer zot kapab delivre pli direkteman avek popilasyon ki'n elekte zot. E byensir, nou bezwen convince en mazorite popilasyon Sesel ki se nou, parti LDS, ki zot devret siporte pou en nouvo letap dan listwar Sesel. Dan sa konvansyon, ti osi annan prezantasyon par plizyer dimoun lo bann size tel ki en kontrandi lo aktivite e devlopman ki'n arive dan sa parti, en prezantasyon lo kont sa parti, lo lazenes, larzan dan bon lanmen e sosyete an bonn sante. Sa ti swiv apre par kestyon repons lo pri lavi, bil PUC, lakaz abandonnen, problenm drog, travayer Seselwa, tapaz e paran carer ek zanfan ki annan dezabilite. Zot ti ganny larepons ki plizyer sa bann size in deza oubyen pe al ganny adrese dan Lasanble. Alafen, ti annan bann rezolisyon ki'n sorti dan sa bann enteraksyon, tel ki konvansyon i reafirm son sipor pour direksyon ki parti in pran anver formasyon en gouvernman pour pei, e siport tou travay dan sa direksyon, e demann Konsey Egzekitif e tou bann manm pour met en dizenn size konman priyorite lo progranm travay dan Lasanble, dan kanpanny prosen eleksyon e dan zefor pour form en gouvernman LDS. Reste touzour en parti ki promouvwar e prezerv linite nasyonal e ki reste ouver e travay pour tou Seselwa. De, tenir nou langazman pour reponn a laspirasyon lazenes Seselwa atraver en reform konplet dan sistenm ledikasyon ki pou anmenn li lo pli o nivo posib e pou kree plis loportinite pour devlopman. Ti annan ankor wit lezot rezolisyon ki bann ki ti prezan ti aprouv zot tou. Letan i ti pran laparol a son tour, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ti dir ki pei i dan en moman enportan dan listwar pei li menm e lopozisyon dan Sesel. I azoute ki sa lekip ki diriz parti e tou manm LDS dan Lasanble Nasyonal i annan en langazman 100% pour vwar sa sanzman pour anmenn pei lo en lot letap. E mon konnen osi ki pou dir zot tou ki'n sakrifye zot Dimans apremidi pour vin isi, kot deza bann kestyon ki zot in poze, se bann kestyon tre enteresan, ki montre ki pou dir zot konsernen avek lavenir nou pei, zot konsernen avek sa ki pe arive dan nou pei, zot konsernen avek en meyer demen, non selman pour zot konman bann endividi, me pour nou bann zenerasyon a lavenir. Alor mon anvi dir avek zot, mersi bokou, e mwan mon napa okenn dout ki pou dir, avek sa lespri serye, avek sa langazman, i annan zis en keksoz ki pou arive. LDS pou sorti konman en mazorite dan Lasanble Nasyonal e i pou form prosen gouvernman Sesel. De lezot dirizan dan LDS ti osi pran laparol. Dirizan Parti pour Lazistis Sosyal e Lademokrasi, Alex Amesbury, ti fer sorti ki i annan en revolisyon ki pe arive dan Lasanble Nasyonal, en revolisyon par bann reprezantan LDS. E la, apre 25 an, sa revolisyon is still on. E si zot ki dakor, zot ki pou deside, akoz pouvwar politik i dan zot lanmen. Akoz mon dir sa? Akoz dan bwat vote ki zot pou met nou o pouvwar. Pour kandida endepandan dan bann eleksyon prezidansyel ki'n fer, Philippe Boullé, sa prosesis pour ini pep Seselwa atraver Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon i enn bann fason apropriye pour LDS antre dan gouvernman. Nou pei bezwen retourn ansanm. Nou bezwen retrouv sa larmoni. Fer li, akoz se sa ki pou form meyer labaz sa gouvernman LDS ki zot le war. Ler pep in geri, ler LDS in anmenn sa gerizon, ki nou'n ini sa pep, nou'n geri sa pep, nou'n anmenn larmoni, meyer platform pour LDS rantre dan gouvernman. Donk, mon remersi zot tou. Parey i ti ouver konvansyon, se dirizan parti li menm, Msye Roger Mancienne, ki ti deklar li fermen. Lasanble Nasyonal i sa semenn fer son dernyen sesyon pour sa dezyenm trimes. Minis Finans, Komers, Lendistri e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, pou reponn de kestyon irzan. Enn i sorti kot manm Lasanble pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, lo lavant lotel Banyan Tree. Lot i sorti kot manm distrik Anse aux Pins, Clifford André, ki pe rod en mizazour lo aktivite Lazans Finansman Pti Biznes. Seans sa semenn pou santre prensipalman lo sis prozedlwa ki pou prezante par Minis Loustau-Lalanne li menm, e Vis Prezidan Vincent Meriton pou dan Lasanble li osi pou prezant lamannman prozedlwa eleksyon 2018. Msye Churchill Gill pou osi prezant en mosyon. Minis dezinyen Max Simondon in resaman vizit Lakademi Lapolis Sesel, kot i ti ganny sans rankontre bann nouvo rekrit e zot enstrikter pour diskit lo zot letid, konsern e kot zot pe ale. Madanm Mondon in osi vizit landrwa reste bann gard Nepale Bois de Rose. Lot landrwa in ale se kot Kordgard Glacis, kot in diskit propozisyon pour travay renovasyon lo zot landrwa reste e pour rekonstriksyon Kordgard Glacis. Lasosyasyon Lamitye Lenn Sesel in fer donasyon plizyer keksoz fortifyan pour bann dimoun aze kot lakour rezidans Plaisance. Parmi i annan plizyer form sereyal, dile, Milo e bann biskwi fortifyan. Sa i premye dan detrwa don parey ki zot fer sa lenstitisyon pour sa lannen. I annan anviron en ventenn dimoun aze ki reste kot sa rezidans Plaisance. Sa donasyon ki lasosyasyon Lanmitye Lenn Sesel i ofer pa pou al zis pour zot, me osi pour lezot lakour bann dimoun aze. Chairman sa lasosyasyon, Msye Rameau Pillay, ti la pour prezant sa bann kado avek bann ki ti la. Nou pour tou sa bann dimoun ki'n kontribye pour Sesel, nou bezwen dir zot en remersi, apre nou bezwen donn back to community. Ler nou'n benefisye ouswa ler nou'n byen, nou bezwen donn kanmarad. Sa en keksoz ki toultan i annan lo nou koutim, apre toultan nou osi, nou pe montre bann lot generation osi, ler ou donnen, ki mannyer nou pou byen. De lapar gouvernman, direkter lakour bann dimoun aze, Madanm Sylvia Stravens, in remersye sa lasosyasyon pour sa zes e i dir ki swete ki lezot group i fer parey. Mon anvi dir Indian Association en tre gran mersi lo kote gouvernman pour dir nou rekonnet zot lasaler, sa tandres, si ou le, ki annan dan zot leker, sa respe zot annan pour nou bann dimoun. Sa kontan ki bann lezot lasosyasyon, zot osi zot vin swiv sa legzanp pour met bann dimoun ansanm dan bann homes, pour zot fer kontribisyon la, parey nou pe dir, konman en zes de respe pour nou bann vye dimoun. Minis pour Zafer Lafanmir, Madanm Midgee Larue, ki ti la pour asiste sa seremoni, ti osi profite pour lans lapel pour lezot lazans gouvernman e osi bann dan prive pour zwenn ansanm pour ki dimoun aze i ganny en meyer lavi. E nou lans en lapel avek NSC pour vin dan bann home, olye zis fer li nasyonal, me vin dan bann home pour donn en pti pe sa bann legzersis apropriye pour nou bann dimoun. Lezot departman ankor, par egzanp, kiltir. Zot bann dimoun aze, zot annan bokou keksoz pour partaze. Pour partaz avek lezot, bann zenn i vin dan bann home, kot nou annan sa enteraksyon ant zenn avek bann dimoun aze, pour zot ganny en pti pe sa ki nou konnen, sa ki zot, zot konnen, an term romans, moutya, ladans kanmtole. So, vwala en pti pe, mon lans lapel avek bann departman, bann sekter prive, pour vin avek nou bann trwazyenm az, vin zwenn zot. Lezot lakour bann dimoun aze pou osi benefisye avek bann donasyon ki lasosyasyon Lanmitye Lenn Sesel pe ofer. Nou retourn ankor lo Lavwasi, nou kontinyen avek nouvel nasyonal. Lakour Mazistra in ozordi donn lord ki de zonm ki enplike dan lenportasyon anviron 545 granm sa ki zot sispekte i drog kontrole ecstasy e apepre 5 granm sa ki zot sispekte i crystal meth, i ganny garde an detansyon lapolis ziska le 17 Out si zot pa kapab pey bail 100 000 roupi sakenn. Zot osi bezwen pey de lamann 25 000 roupi sakenn. Dapre en kominike sorti kot Biro Lalit kont Drog ANB, si apre sa dat le de zonm pankor pey zot bail, zot pou reaparet ankour zour sa dat limit. Sa de zonm, en clearing agent 36 an sorti St Louis, e sa lot zonm, en 42 an ki pa anploye e ki reste Anse Royale, ti ganny arete par zofisye ANB Vandredi pase pour lofans lenportasyon en drog kontrole e trafik ek en drog kontrole. Sa bann drog ki ti rantre atraver kargo postal aeryen e ti sezi par zofisye ANB menm zour ki zot ti ganny arete. Lanket pe kontinyen dan sa zafer. I annan nesesite pour averti dimoun lo pli bon fason pour servi lakrenm sunscreen. Sa i en proteksyon kont koud soley. Syantis i dir ki dimoun pe aktyelman ganny mwens ki lanmwatye lefe normal ki lakrenm sunscreen i sipoze annan. Bann resers i dir ki sa i pa koz problenm avek sa prodwi, me i plito ki mannyer dimoun pe servi sa lakrenm. Dimoun i servi lakrenm sunscreen, sirtou ler zot al lo lans. Me eski nou pe servi sa lakrenm ki azir konman en proteksyon kont soley byen? Bann syantis sorti Lonn i dir non. Aparaman, bokou i krwar ki sa lakrenm pa neseser. Why should I? Because I am in the shade sometimes. I'm not exposed myself to a lot of time in the sun. For me, no. For me, personally, no. Because I'm not actually really under the sun, but when I'll be, I'll put some on my shoulders. Avek nou kalite letan isi, touris e menm Seselwa i ganny selman anviron 40% proteksyon kont soley avek lakrenm sunscreen. Me sa i selman si zot pe servi sa lakrenm. In ganny dir ki ler reyon soley i tap lo disab, i kapab ogmant son lefe radyasyon par 17% e par 5% dan lanmer. En spesyalis lapo isi, Dokter Laxmi Shah, i dir ki ler dimoun pa pe byen servi lakrenm sunscreen, sa i ekspoz zot avek lezot konplikasyon lasante. We are talking about UVA and UVB. UVB can get you skin redness. UVA cause more damage, like wrinkling of the skin, wrinkles, and later on cumulative effect can cause cancer. Dokter i dir ki en dimoun i devret met sunscreen 15 minit avan al dan soley. E osi, sa dimoun i devret repas sunscreen tou le 2 zerdtan, spesyalman apre ki zot in al dan lanmer oubyen in transpire. En lot fason proteksyon kont soley i pou senpleman reste dan lonbraz oubyen met en sapo. Dapre resers, i enportan pou osi konnen ki kalite lakrenm sunscreen pou servi. Reserser i konsey dimoun pou servi sunscreen ki mark 50 SPF lo la. Zot dir ki si i byen ganny servi, i ofer en maksimonm proteksyon kont soley ziska 98%. I osi enportan gard an tet ki en boutey sunscreen, si i ganny servi byen, i kapab pe protez en dimoun kont kanser lapo. Ziska laprosenn fwa.